Anya laki din! Ay, umadanin ti graduation dagiti ubing manang. Ay, wan gayam. Agraduar mo ti anak mo anya. Aywan, kasi namot agradwar mo tan iti grade 6 di anak ko. Nasaya at ano kasta? Di anak ngay ni Simang. Agraduar mo laang. Aywan classmate di anak ko di anak na. Kasta ay manang. Wan gayam, into no Sabadaw, umayak tuman iji salon mo. Dalo samman da iti kukok. Ay, katuna manang. Umay kanto. Tanay, nakababain mo't nga agmarcha iji stage asaan anak ka manicure. Ay, nakababain laki de. Anya laki din manang. Anya laki din manang. San abali Ta once in a blue moon mo, ito nagpadalus ka. No, dala okasyon, napapanam. Un mo't kit di Ala, orahin ka doon sa Sabado, manang. Kabarbaro mo day takawos sa ginatang mo bakit? Ay, katun alakay. Daytoy akawas ti usarak no graduation ti anak ta. Ha? Kit, apay siya, saan ka agim matang ti para kanya? Saanan lakay? Anya lakit din. Adumat kay pulong nga indulin ko di cabinet. Isulatan di usaraman eh. Wah! Anya? Kit ti anak tangay. Ada ka di ginatang mo aparaking ko ana. Ha? Ay, kwa? Awan pa'y lakay. Igatangaklatan into no Sabadaw. Nulunis pa'y lang mati graduation da. Ala, sigurado mamay gatangam ni Winnie Igatangam iti formal nga usaran na. Wan ka di lakay. Nalakit din. Nakasukat ka man ay, papanam. Ay, ada na patag-apagnak. Ado ti marami dito balay bakay. Tilaki din, papanam. Anya atila nga ibagbagam mod. Napatagdayday ko nakmod. Papanam nga min ay Ay, basta. Napatag. Naimbagak ang napatag. Anya? Mala, makaamukan tong nagluto iti pangaldawan nyo iti anak taa. Ang mga numamalama anak, iti papanak. Ay, nagbara nga pumanag na kasi mang papanamay Mapanak man iti salon ni Mari ising tata. Ha? Mapanak agpariband. Ha? Agpariban ka ko na. Ay, sana all nga rod. Ano kasta? Aywan umadanin ti graduation ti anak ko. Iso anas kan presentable ka umuli iti stage mo't anya lakit din wah. Aya, ay, kadwan aday. Ay, iwan kayam. Apay nga iyayan ni ising di papanam. San nga iyayan ni Rose? Jacket iti tata. Nakangin-ngin at ibayad ti panagriban na. Ngamsaan mo't pintas. Anya? One mag! Naimbag pa dyan ni Rose at nalaklaka. Malain na kong tata. Ada mo, tinatgada bakay. Apay, saan ka mapan gumatang iti kawus mo nga usaramin tong graduation ti anak ta? Ha? Nahala mo, ti sweldo iti 15 days kahit. Mabali mo pa mo, ti mapan agpariban no kaya amaw. Ay na, saanan lakay. Indaktulangan agpadalos iti kukuk kini Rose into no Sabadaw. Ay, wala nga rin no, isuti ko ng bakay. Gumatang aktulangan iti formal nga usaran ti anak ta. Siyak, oray saanan lakay. Adamot ti blouse ko nga inusar ko iti kasar ni Dayan. Dahil latan ti usarak. Mabali mo ti gumatang iti baro bakay. Ay saanan. Ayos lang dayjay, tamaminsan ko lang mo't kay inusar. Tinapatag, kat ti formal nga usaran ti anak ta. Kanti sandal na. Ay, wala. Maipadalos ko lang ti kukok, ay ayusan lakay, anya laki din. Nay, nakapariban ka, si Mang? Ay katuan alakay. Saan lang ariband? No di kat naka-highlights pa ako naman. Katibalo ti anak tangay, nakagatang ka kaday. Ha? Ay, wan gaya man niya. Sana bali, gumatang akto intun bigat lakay, mapanak iya ile. Anya? Ay, unay kamot to. Imbis nga iso kumati una.
Ngam saan mo, taday ta pa nagpariban mo matinin unam. Anya? Ang mga nusan ka pa nakagatang iti sandal nga usaran na. Kasla sandal mo lang mo, di ginatang mo, nakita ka di kusina. Anya lakit din aya lakay. Gumatangak ton inton bigat wa. Siguradong lang ha. Wa! Ay wow! Nagpintas mo tanday ta buhok mo si Mang? Dandan hindi ka pa'y nailasin ka po iti buhok mo. Ha? Ay, si kapat gaya Minda! Relax! Ako lang to! Anya laki din. Ha? Nagpintas ti buhok ko anya? Nareban ka naka-highlights pa ko naman. Un nga raw. Apay si Kangay, saan ka ama pa nagpareban? Ay saanan. Inaklag pa dalos iti kukuk ijayan ni Rose. Anya? Kahit mo asawan, kastanan na itabok mo agmarchay di stage. Katuan ti importante adi kat agdigusak. Ag shampoo kan ag-cream silkak. Anya, ay na yan Minda. Di ka lang mabain nga umulay di stage akas tati langam. Ay, nakababain mo't Ibain na kalaki ti anak mo nukwa. Anya, ay saan mo't? Proud lat ti anak ko kanyak. Uray saan abaro ti kawas ko amang imartsakan ko na. Abay, saan adito tinapan nagparibandan ni si Mang itibuok na? Ha? Saan mo manang? Apay nakapariban ayan. Katuwag, nasabat ko nga ron itay pa umayak ditoy. Nakariban ka naka-highlights pa itibuok na. Dandan ni Jack nga ron na ilasin. Ni, saan mo dito iti imayan na? Siguro, napanidyayan ti salon ni Ising, manang. Aywan, bisprin na day kat. Di na kayat dito'y takas ak ngagsingir. Ijay ngamin ayan ni Ising, mabalin na nga utangan, di pa nagpariban na itibuk na. Kastaya? Un manang. Mala, rugya mo na dalusan na iti kukuk tap numalpasan. Ay katun Ay un gayam, amangan no kayat mo mangeriban ko tibuk mo, manang. Ay saanan. Isunto pa'y abay bayadak. Umdasan na dalusam lang ti kukuk. Kulayam iti red o stone. Tinapatag, formal ti bado na day anak ko. Kan nakasandal iti baro mayatan. Sa bagay mo't kidi amanang. Ay bay amon day tariband-riband. Adamot kiti pagbayad ko ano bilang lang. Saan pa'y mo't nga iso ti priority. Aday ta, nalpasin na nadalos ko ti kukumanang. Nakulayak pa yun iti red ako na. Ay agyaman unay Manungay ti bayadakan ka. Ay naman nga nya laki din. Bay amon, regalo kong day taking ka ita graduation ti anak mo. Ay hinda, agyaman nga ron thank you talaga. Di pagbayad mo kanyak manang, inayan mo lang na paggatang iti kasapulan di anak mo, inton Monday. Ay agyaman ka talaga kan ka. Nagasatak taada anak iti gaya makaskan ka. Anya laki din na ay manang. Basit aba nagdayta. Ala, panawan ka pa'y nga ron Taynak man iti paggatangan iti formal dress. Igatangak ti anak ko. Kasta mo ti sandal nga usaran na. Ay, una manang. Napatpatangag pa iso ti anak apag formalan. Nagala sa kitaan, no nakariban tinanang, kanbaro amin nakawis na, ngam saan mo ti anak na, anya laki din. Hey, one mo't Ay, umayak to man manang. Umay kay tubuyaan. Kan siya kung timang picture to kada kayo. Oh my gosh! Nagmayat mo tinday takawis mo, si Mang. Wow! Nakapariban ka pa eh. Naka-highlights ka pa eh. Ay, wala. Apay, just, aya. Ha? Tapno, presentable mo't Anya? May presentable kapag nalalaman, ha? Ha? Kita man day talangam, kundi sosyal ka mat, ngam di anak mo, daan tibado na piman, daan pa iti sandal na, kapunggos ka lang, iti buhok na. Anya? Ay na, saan mo't anakis ti agpapintas, tapno presentable ako na. Ngam no kwa, raman mo kumamot, adya anak mo, nakapariban ka.
Ngam jay dress na, jay anak mo. Makikita pa yung adabot tao, iyalikodan na. Nya laki din. Aniya? Presentable ka nga ina, ngam jay anak mo, mababain ka po iti suot na. Kita man, amin nakakadwa na nga graduan. Kit nagmamayat, tikawusda, nagpipintas. Isun sa lang din ay dumduma. Di ka lang naasyan, iti anak mo man. Kunamat ka no, sino dayjay abakla? Ay, bakla nga wan it-itsura na. Anya, apay akastamot yung tisasawang. Adaw tinakangag itimbaga na ita ijay kaaduan kita tao. Anya, Ammo, iso anak ko na dayjay, kapulang ititimangken nga apal na kanyak. bakit? Pakibiyangan na amin ang makita na. Manakibiyang ti awanan bain. Ay na, si Mang, no amirisam ana imbag timbaga na king ka. Pudno. Anya? Pudno mga ming. Di ka lagbay na kundi presentable ka nga umuli di stage. Agasam man, nakariban ka, kaskada naka-highlights ka, nakasandal ka pa itinapintas. Ngam di anak ta, daan, ti impausar mo king kuana. Anya? Nagalas nga ugali ti inaday ta bakit? Kita man, kit mababain ti anak ta, gaputa ison sa lang, tinaidumduma ti kawus na kadakwada ang naggraduar. Eh, kwa? Kita ni Minda. Saan ang nakariban? Kan saan abaro ti kawus na? Ngam formal ti kawus ti anak na. Nagpintas agitain, bakit? Anya? Woy, nagpaisaw. Apay da ya babae. Nakariban, kan baro amin nakawus na. Ngam ya anak na. Kasla pimpiman. Botaw pa yeda nakawus na, di kalman. Wan nga rod tata. Ay, sapay binagaan ni Rose idikalman. Ay, kat sigurado ang nasakit manan at tinakam na ka ni Rose. Ay, wan dayjay pa'y matikunayaw. Ngam podno mo timbaga ni Rose ka day. Di lang mabay na presentable ka no nga umuli jay stage. Ngam di anak na, mababain nga po iti kawus na. Wan nga rod tata. Ay, tabagbagak to, man no may ditaw. Ay, di yor aramidin day tatata. Sigurado agumura ka na kayaw. Ay, awan pa ikaw. Uray guraan na. Tinapatag ka mabagbagak. Sana nasayata kitaan ti kasjay. Kundi porma tinaganak. Ngam saan na mo takitaan ti kawus ti anak na. Ay, lalaki din ngay. Hay, nasaya ata nagranata si Kaminda. Nay, apay nga kasla makaung ungot kamot kanyak. Ay, sana kasla. Makitkitam lang arudan, kasla ko ng pailang. Aniya, pakibagam tuman kini Rose agayim mo. Nagsakit tinakam ko kunkwana. Gapoy tinaramin na kanyak edi kaduan ti tattao. Ha? Kunamlan asino? Manakibiyang launay? Ay na, nung nga taamirisam kiti na imbag da nga imbaganakan ka. Saan akas tangag saksakit tinakam mo? Anya? Pudno mo ti imbaganakan ka saan aya? Ha? Nukas day nga men, unaan ti anak, sakbay akong di papintas. Kasla si kamot ng tinagraduar iti kasjay alangam. Agasam man, nakapariban ka, nakamanicure ka, baro ti kawus mo. Ngam di anak mo, ay pulos, daan amin nga impausar mo kankwana. Anya? Saan apa nakibiyang dayjay si Mang? Ibagbaga na laang ti pudno. Isuna laang ata saan na anay lugar. Dayjay laang ti kamalina. Saan nga agsaksakit tinakam mo? Amirisam kit di anaimbag. Ay, agsaksakit tinakam na kini Rose. Idinto tapod no mo tinaibaga na kuana. Una hindi dyan babae. Di naka-amirisan na naimbag. Ada palaganas na agsakit tinakam naman. Isupay ah. San mo tadakas nagpapintas? Tama minsan lang, iti makatawan na ako na. Ngamnukas jay. Ipada na kumama, ay anak na. Sana nakapimpintas, tananang saan di anak. Ay unay ngay. Day tanga raw, ti saan maawatan ni si Mang. Iso akas taunay ti sakit tinakam na kini Rose. Nakuna na, amalakibiyang kanuunay. Amo pa'y da si Mang. Kas Kasasangag pampanuno jo.
Ay katsakon ati imay dito balayaw si Mang. Ha? Nadamag ko ngamin, akas taunay kano asakit tinakam mo kanya. Puno ka day. Anya? Nasakit kano tinakam mo. Gapoy tinaibagaking kay di na minsan iji pagadalan. Ay katsuri adi, no napasakitan ka ijay. Ngam puno mo't sanaya. Anya? Apo, ta proud na proud ka nga imuli jay stage. Gapo ta presentable ka ako na. Ngam jay anak mo mo't kat saan. Amom si Mang, sana dakis nagpapintas. Nang runa kat graduation kat nga ti anak mo. Ngam tinakis na, inununam mo ti bagim. Ngam di anak mo. Anya? Masyanak pa iti anak mo ako na. Gapo ta mababain, ngay sulaang tinaidumdum at ikawis na. Ngam si ka, presentable akong kunam. Anya laki di. Imbis nga agsakit tinakam mo kanya, amerisam ki na imbang. Itaman pa yan ako ulimag ka, bakit? Ha? Sapay lang ko ma. Laki nagulimag mo. Kit pa nagamiris mo patay. Imay ni ising itay. Awang ka. Agsingsingir. Agbayad ka kano iti utang mo king kuana. Ti panang riban na iti buhok mo. Ada kano pa'y balansim king kuana. Ha? Unay kit ayang aminin day tanga ugalim. Naimbag pa iti panagpariban mo. Tamayo tangam. Ngam ti usaran ti anak ta. Anusan na dagiti daan. Kit addamot ti gatang mo kuma. Ngam saan mo taday tabagim ti nununam. Ala, huston lakay. Naamiris ko dagiti bidot ko. Nasayaat nga ron no kasta ba kay? Nasayaat, tagsimpamot tin, day takilaw, apanunot mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.